Kardom Karbi Anglong arat, nanglitum sitame chinilo, APHLC lapente BJP atum angbong ke kachirsorsa abangke ingtonpon un-elo. Ilitum kaike sitame thekpon longlo, bonsitame bangso a-video along kachirsorsa abang asap oprekchet. Lasi ilitum lang rapet nang, lapente ilitum ethe thini chethan nang. Latum si survey koripo, forest protection right aketeng pen adon tin longle patta nang-etpo don mangle atum. Pala J I Kathar ke aring thakrek pu atir tu ye laga lage pi thekthelo. Longle patta nang thak tame chok nang. Latum si nangpipo. Choklo bonte. Okomo puthulang. Dak kejun alang siksa pi pusi pu. Bikram. Dak officer atum jo, J I Kathar abang hang dirang beda ji, itum hang dirang beda. Lake engineer lo. Lasi dak rong 22 pu do. Tongso kota pharman chiklo jon angbong pen arong tin ring isi si nangpipo non amat. Chok-i bo don mangle atum. Lapen pihun. Dei, dak, dak, dak. Chok-i bo. Ningve Ai bo. Kadokave kechak abangke mesenlo. Lapen ke oko dak neliphan pinpur along nangpilo don 15 ke solar. Bonsitame paplengji ma paplengple ma labangso alam sitame. Hala don 15 atum aphan. Hithi ruini angbong solar nangpi-etpo adon tin aphan nangtum matha nang don mangle atum. Hithi ruini angbong. Chok-i bo. Dak adon tin nangpile kodak. Lapen ke dolong mo nangthanlo. Ning arong nangji lahai alam dolong. Dolong kangpu ke netum MLA Bidya Sing Engleng kehai, Dorsing Ronghang kehai. Lapen ke ako Murudam Lekthe kehai pen ilitum vangpo. Dak dolong ta ingpu nang, anijok ta sompot tang-et aphi si. Non ke declare lo, la tang-et aphi dolong kangpu ke daksi, Bari Rongpharpi ta vangpo, Rubina Kropi ta vangpo, ke Mundra Lekthe ta lun thek-o, lunsepo, Bijoy Lekthe ta lo, lapen ke Didi Terang ta lo, lapen ke Prem Terang ta lo, neli Tuliram Ronghang ta lalo. Anjongsi entertainment ason ave pulotangte rat tame chetongtedet tahai ji. Laso apotsi lunsepo lunsepi atum halaso ahut ke ilitum longle patta ta cheron nang. Chok-i bo don mangle atum. Lasi hemprek ta hangbom lonang. Development akam ta klembom nangji. Hemprek longle tik ilitum sang nangne. Ning arong meme alam. Neli kaita puya. 1986 ahemprek kehang ason. Ilitum lason klem nangne. Current abang up down. Karbi Anglong arat aphansi hemprek kehang. Karbi akhei aphansi hemprek kehang. Karbi alongri aphansi hemprek kehang. Sita khei anjan angbong kachechok kachetheng. Hemri kachepi pen chenglok. Laso pirthe pen apran kedam nang ta dolo don mangle atum. Kalima kala. Karbi anjan si chok. Non ta Sixth Schedule kapangtangji pu amen pen. Kachechok kachetheng nangji pu alangli laso alam sitame ningjelo. Neliphan ning no jongsi Bongo Sena nangpu pulote neli ke ardep pratprat ji don mangle atum. Nangtum no si pulo neli ke. Te neli ke Bongo Sena kali. Neli ke Tuliram Ronghang. Bonsitame non abangke alangli kaningje abang lasonlo. Neliphan jongsi Bongo Sena pu nangpute ardep pratpratji pusi pulo. Bangso kardep pratprat ke lake nanglitum sitame chinilo, isi violence lo. Karbi kur photo tu mati. Ejang, Krungjang, Lijang, Tungjang, Hanjang. Kalima kala. Hola Bijoy Lekthe ta la ta ejang lo kapuri. Kalima kala to le. Lasi ejang son thomkep puto kalima kala. Nelitum ke Bongo Sena kali. Hala Bongo Sena pu kachekrong krong atum abangke apiso ke Bongolipi. Hala kethek kere kachekrongpo abangke, hala kejapon Sixth Schedule pangtang nangji pu kachekrong abangke, a-osa abangke Bongolipo. Nangtum chini ma chinine ma tang nangli lata. Hu Kamakhya Mandir alongsi jupi adam. A-photo do neli lo, manang that nangpipelo mo, pilo ko nangtum matha nanglo. Chok-i bo. Lasi lahai kethan ta pachobai. Nanglitum kroiji ma. Iru si thanlo alangli. Ke la-an kethan ta. Mohet sujor aphan kai ta lo, hala kapinchat ta alam ke dopiklo. Je Karbi atum ke un Guwahati si kehang. Commissioner klembom ahut. Je Karbi atum ke aphai kongkong lang. Hemprek hang nangjilang do. Autonomous State hang nangjilang. Neli det lake tu kali Khorsing Teron do, Biren Singh Engti do, Dhorom Singh Teron do. Padma Shri Dhoneswar Engti do, laso secretary klembom lang. Harsing Teron do, Karbi Anglong Autonomous Council secretary klembom lang. Je Assam along ason Miya atum nangchodet. Lasi Karbi Anglong ta ilitum ta akhei isi nangchodet pon non ke. Lasi ilitum aphai pebat nanglang. Aphai komong lang. Inut banghini atum arjulo ante kosonsi aphai kapebat nang, o Khorsing Teron si arjulo. Aphai kapebat nangji ke pinso atum banghini bangkethom arloso en nangji ta ho. Arloso atum kroiji ma? Kroithe po. Pinso atum inut banghini kroi tahai he, ne puram de. Arloso atum kroithe po. Nangli chirung thangte. Ai, phere tu kareng tum, aji klem ni pinso atum ta de ho. Pinso atum lasonsi kapingthar ma ho lake. Rubina Krongpi amat ta kroikre, kroikre po Philippi. Mane, kroikre po, kroikre tho lata. Nonsepi atum ta kroikre, lason ta pingthar abangphu. Lason je pingthar veklo lake, hala daklo Guwahati along. Mantu neke re-election. Moi ta thanlo ke. Mantu neke ko, ARO office ta hu nane pondet. Dak Phuloni circle ta hu Nagaon pondet, Dongkamukam circle ta Kampur pondet, Diphu revenue circle pen Golaghat revenue circle ta hu Golaghat pondet, lason kachobai abangphu ke hala ta inut lo don mangle atum. Ilitum jongsi ahokpet Karbi Anglong pachingthur nangji pulote, monsan do nangji, lapen ke ilitum ning isipet pensi do nangji, ako alangli ta. Jongsi Karbi Anglong arat atum aphan kedo kelang arat atum aphan pachingthurji ning hang pulote, alangli rat public interaction, rat pen chingki chethan chepere nang pu Karbi Anglong Autonomous Council pen kehok pon, kethik pon, halaso kenangdun melo ke interview, alangli pu pisori nangpidun melo ke ante. Oh. Mane neli opinion ke lalo, ilitum lam sitame chepangjar me, mate itum lam chedan me, bonsitame physically di, ne thurhamji, nangliphan nangtengkhengji, amuk aphan ardepji, amuk aphan thengnamji, labangso alam kaningje abang ke asap o chelongnamde chot ma pusi neli kematha. J I Kathar labangso alam ningje ne, ningjeje ne, neli chinine, ning ave, je jongsi alanglitum neliphan asonte neli thengdamji, chokdamji, ardepdamji, labangso alam abang ningje ne, ningjeje ne, bonsitame ilitum asar Tuliram Ronghang alangli abang ke bangso video along ilitum kaningje thek ponlonglo. Current sitame jo damdam vangvang latum ong dokok pon. Nanglitum kopilo kematha, nanglitum comments pi-ik tha. Wale bangso video along ilitum chethan pon chot dak, dome thakme, kardom.